Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Resident Evil 2 Remake uff Pälzisch. So, dann gehn mer nochmal hier rei. Das is wohl die Hochsicherheitsanlage hier. Dekontaminationskammer wird wahrscheinlich do hinne dra sei. Uah, die sehn ach einfach nur widerlich aus, die Dinger. Also die sin mer e bissel zu hyperreal gemacht. Muss ich ganz ehrlich sage. Die sin schon fascht zu hyperreal, sodass se eigentlich schon wieder unwirklich aussehn. Hier is noch hochwertiges Schießpulver in Weiß. Wart mal. Hatte mer hier net tatsächlich noch irgendwo e anneres in der Richtung? Jetzt, wo mer noch an der Inventarbox dra sin, könne mer uns so en Spaß noch erlaube. Da dum, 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 da dum, dum. Genau. Dann. MP-Munition, das is sehr gut. Dann nemm ich do ach wieder e bissel was. Mit dem Ding schieß ich ach sehr gern, um ehrlich zu sei. Ach wenn ich damit sehr deutsch schieß, aber das hat mer ja schon mehrfach. Ui. Dekontaminierung. Ja, Dekontaminationsdusche muss sei. Sonst kumme mer in den Bereich erscht gar net rei. Okay, wo geht's dann hier jetzt hier? Bioreaktorraum. Bosskampfarena, oder? Als würd hier net alles danach schreie, dass de Willi wieder kommt. Natürlich mit dem Umbrella-Symbol, das muss so sei. Filmsequenz und Willi? Net? Aber auf'm Rückweg bestimmt. Kikakaku köstlich, Testlabor P4. Immer wenn's große, fette Äuglis hat, is das G-Virus aktiv. Reizend. Ja, das is emol e Lebenswerk, was er hier gemacht hat. E Herz, mutiertes, en mutierter Arm und e paar Probe, Gewebeprobe von so'm Rücke oder einer Schulter, wo e paar Aache rausgewachse sin. Köstlich. Forschungstagebuch. Beobachtungen zum embryonalen Wachstum. Proband 449. Nach der Implantation des G-Embryos nahmen wir einen 50 Zentimeter langen Einschnitt von der Brust bis zum Abdomen vor und begannen die Beobachtung. Das medizinische Team half, das Bewusstsein des Probanden zwischen 15, wach, und 10 Punkten auf der GCS zu halten. Das Bewusstsein des Probanden verschlechterte sich aber und von weiteren Beobachtungen wurde abgesehen. Der Proband wurde dann entsorgt. Beobachtungen zur Fortpflanzungsrate, Proband 501. Das G-Virus wurde Proband 501 verabreicht. 501 mutierte zur G-Form und wurde in eine Gruppe von 30 Probanden eingebracht. Nach 2 Stunden und 36 Minuten konnten wir nachweisen, dass allen außer einem ein Embryo implantiert wurde. Alle Probanden wurden entsorgt. Ein Proband brach während der Experimente zusammen und nahm sich das Leben. Cool. Experimente zur Resistenz gegenüber dem T-Virus, Probanden 628 und 639. Wir verabreichten das G-Virus Proband 628, welcher eine leichte Resistenz gegenüber dem T-Virus gezeigt hatte. Das Virus wurde dann Proband 639 verabreicht, zu dem 628 eine enge Beziehung hatte. 628 zeigte Anzeichen des Widerstands, nach 24 Minuten wurde dennoch ein Embryo implantiert. Resistenz gegenüber dem T-Virus hält den geistigen Verfall durch das G-Virus in keiner Weise auf. Also merke, G is was anderes als T. Is etwas aggressiver, das Zeug. Okay, do müsse mer wieder irgendwas eisetze. Verdammt. Reincarnation stand do noch mit unne druff. Oh, sieh mal an. Okay. Oh ja. Hab dich. Gott sei Dank. Okay. Das Antivirus. Ich muss zurück zu Sherry. Zu Sherry zurückkehren, genau. Aber do hinne hämmer noch was. Und ich könnt druff wette, uff'm Rückweg attackiert uns Mutanten-Willi, sonst hätten se hier nämlich ach kä zwo die Inventarbox hiegeknallt. Hochwertiges Schießpulver in Weiß. Ein rotes Kraut. Schießpulver in groß. Gibt nochmal e paar Säuregranate. Und e Schreibmaschine. Okay. So. Immer dieses Gehuschte. Das is scheiße. So. Weg damit. Und dann speicher ma hier nochmal. Alter Falter, das is, als wär so en Krümel im Hals. Das is so uagenehm. Ich muss uffpasse, dass ich net zu tief eiatme. So. Gut, dann wär das erledigt. Do war William Birkins Büro anscheinend. Aber Upgrade uff Stufe 4 kriegen ma noch net. Es speichert. Und wirklich net? Natürlich. Es war so klar. Hallo, Willi. Du warst schon wieder. Und Annette. William! Das endet jetzt. Was ist dieses Ding? Es war mal mein Mann. She's Banishable! William! Ich hätte ihn töten sollen, als ich die Chance hatte. Ich weiß nicht, wieso. Ich konnte es nicht. Er war ihr Ehemann. Ehrlich gesagt stand unsere Arbeit immer an erster Stelle. Was ist mit Sherry? Wie konnten Sie sie alleine lassen, während Raccoon City zur Hölle ging? Ich wollte nicht, dass meine Tochter in einer Welt mit dem G-Virus aufwächst. Ja, aber das entschuldigt nicht Sie. Ah! Ich mach das! Tut mir leid, William. Nein! Ich mach das. Kümmern Sie sich um Sherry. Du weißt nicht, womit du es zu tun hast. Ich hab eine verdammt gute Ahnung. Was du auch tust, hör nicht auf, bis es vorbei ist. Hören Sie zu. Das endet jetzt. Alter. Do is nix Menschliches mehr dran an dem Vieh. Aber überhaupt nix mehr. Bis das Ziel eliminiert wurde. Okay, do is null Menschliches mehr. Also, do hab ich auch keinerlei Bedenke mehr, wenn ich druff schieß. Das is nur noch mutiert und eklig. Halt. Uffgehört werd. Okay. Hämmer. Vorerscht hämmer. Einfach mal zur Sicherheit nochmal druff geschosse. Mir gucken noch, ob mer hier möglicherweise Munition abstaube können. Und schießen immer mal wieder druff. Do hinne is auf jeden Fall irgendwas. Okay. Damit hämmer erscht mal wieder kurz. Ah, Scheiße. Okay. Wenn die Aache rot wären, dann geht das Vieh auch zum Angriff über. Okay, ich hab schon gedacht eigentlich, dass William jetzt Annette tötet und wir durch sie die Stufe 4 Upgrade kriegen. Okay, Blendgranate. Ups, hallo. Eieieiei. Oh, ouch, der hat gsesse. Okay. Wie die ach so zittern, wenn man drauf schießt. Is das widerlich. Upsala. Auf dem Rücke war noch aach. Okay. Spring du ruhig mal, du Kasper. Oh, scheiße. Zeitfenster verpasst. Wow, das war knapp. Komm schon, komm schon, komm schon. Da hinne war doch noch das Aach. Oder das hat sich verlagert. Natürlich, zum große Aacheklumpe. Scheiße, aber ich möcht eigentlich noch hier, genau. Da is noch Zeug. Pistole-Muni. Nochmal Pistole-Muni. Kann net schade. Da hämmer noch Kram. Warte mal. Ich möcht einfach mal was ausprobiere. Ups. Klonk. So. Dann auf der Aacheklumpe drauf schieße. Dann schieße mer nochmal drauf. So gut wie möglich. Okay, schnell weg hier. Bevor der wieder zu sich kommt. Und ich möcht hier nach... Oh, da is aber jede Menge Kruscht noch. Handgranate, Nadelkartuschen, Pistole-Muni, Erste Hilfe. Okay. Also hier könne mer auf jeden Fall viel Kram abstauwe. Das find ich hervorragend. Warte mal. Warte mal. Das Ding tät ich auch ganz gern benutze, um ehrlich zu sein. So, oh, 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 oh. Der macht hier wieder e bissel was kaputt. Das gefällt mir net so gut. Wo is es dann? Eigentlich is der Kerl net zu übersehe. Ah, da hinne is er. Okay, Blendgranate wieder. Und kabums. Das war gut. Dann verwende mer das gleich als nächstes wieder. Oh. Gut. Ja. Da tut sich was. Ih. Geht. Okay, das war's schon. Na gut, dann hämmer den jetzt erschtmal erledigt. Wurde eliminiert. Quarantäne aufgehoben. Okay, dann halt aber nochmal de Gaul a. Ich möcht eigentlich noch den ganze andere Kram hier abstauwe, den's hier noch in der Arena gibt. Ohne den andere Kruscht geh ich jetzt ugern. Und zwar hat's hier noch Hochleistungsmunition. Ja, da lade mer gleich mal noch. Pistole-Muni is ach immer gut. Und dort driwwe liegt noch Erste-Hilfe-Spray und Pistole-Muni. Okay. So, das Ding benutze mer ach sofort. Mhm. Erwischt wurden mer jo. Und Pistole-Muni und do Nummer 11. Do hämmer alles drin. Und hier is nicht mehr viel drin. Okay, unser Inventar is ach voll wie Sau. Siehst, hier hämmer alles. Der regeneriert sich 100 Prozent noch emol. Do müsse mer uns kee Sorge mache. Wenn der net agezünd is, dann werd do wohl nix laafe, ne? Aber alla hopp, mir sin in der Arena erschtmol durch. Aber es war sowas von klar, oder? Dass das zu einer Arena und einem Bosskampf führt. So, okay. Jo, do liegt er natürlich, na okay, er liegt net zentral, aber er liegt gut sichtbar do rum. So. Der Quatsch wär dann ach erledigt. Noch hinne kumme mer nimmi. Und hier is wieder alles blau. Zurück zu Sherry. Genau, muss zurück zu Sherry. Durch die Dekontaminationsdusche. Und ich könnt immer noch drauf wette, dass wir von Annette dann noch den Upgrade kriegen. Könnt ich eigentlich wirklich schon drauf wette. So, den kenne mer erschtmol wegmache, genauso wie den und den. Und nochmol einer von denne. Mir belossen's erschtmol dabei. Mir kumme jo wieder an diverse Inventarboxe vorbei, denk ich. So. Dann erschtmal wieder zurück und zum Besucherflügel Nordbereich. Irgendwas wird passiere, dass Annette wahrscheinlich druff geht. Und dann schaue mer mal. Bin mer sehr sicher, dass mer von ihr das Stufe 4 Ding kriegen für de Hauptschacht. Aber dazu müssen mer erschtmal wieder in den Nordbereich. Okay. So, bei 15 Minute sin mer circa. Schaue mer mal, wie das jetzt abläuft. Wache, hier war Sherry. Sieht wieder gesund aus. Ich wusste, du schaffst es. Meine Mom braucht Hilfe. Annette? Sherry. Wie geht's dir? Okay. Aber du siehst nicht so gut aus. Mami? Hey, ich muss den Bildschirm sehen. Gott sei Dank. Also wird's Sherry gut gehen? Sie wird eine Weile geschwächt sein. Ja. Sie ist frei vom G-Virus. Gut. Hörst du das? Was ist ihr passiert? Sie wurde angegriffen von... Sorg dich nicht um mich. Bringt meine Tochter in Sicherheit. Mhm. Tut mir leid, Sherry. Das alles. Wichtig ist uns nur, dass du lebst. Wir können sie nicht hier lassen. Du hast recht, das nicht. Achtung! Unautorisierte Entfernung eines Level-4-Virus erkannt. Abriegelung der Anlage angebracht. Was bedeutet das? Ist der Selbstzerstörungscode. Falls das G-Virus das Gebäude verlässt. Ja. Bitte. Rette meine Tochter. Nein! Sherry. Sherry, wir müssen deiner Mom Lebewohl sagen. Komm, bitte sag Lebewohl. Bitte, Sherry. Hör zu. Sie hat dich geliebt. Wir müssen wirklich gehen. Komm schon. Du hast recht mit der Jacke. Ich hab Glück, dass du da bist. Hör zu, wir können später drüber reden. Wir müssen schnell machen. Komm schon. Kein ordentliches Begräbnis für Annette. Upgrade Chip Administrator. Okay. Das war mir irgendwie klar. Sherry, kannst du schneller laufen? Ja. Ich will dich nicht hetzen, aber wir müssen los. Ja, aber Zeit für Speichern is immer. Und vorher nochmal in die Inventarkischte gucke. So. Okay. Gut, hier können wir auf jeden Fall speichern. Das is schon mal sehr wichtig, wie ich find. Und ja, es war mir irgendwie klar, dass wir über Annette an den Administrator, an den Viererbereich kommen. Was steht denn hier nochmal? Ah, ID-Armbänder. Diese Forschungseinrichtung verwendet die neuesten Sicherheitstechnologie, um die Sicherheit der Angestellten zu gewährleisten und effiziente Geschäftspraktiken zu ermöglichen. Um die Einrichtung zu betreten und zu verlassen, sowie zur Verwendung bestimmter Geräte, müssen die Angestellten ein ID-Armband tragen. Zugangsrechte werden in drei Stufen vergeben: Besucher, Mitarbeiter, Führungspersonal. Die Authentifikation geschieht mit Hilfe eines elektronischen Chips im Inneren des Armbands. Die Zugangsrechte können geändert werden, indem sie ganz einfach ein anderer Chip eingelegt wird. Besucherarmbänder können an Familienmitglieder von Angestellten verteilt werden. Weitere Informationen erhalten Sie am Empfang. Ja gut, Annette hat nochmal was abkriegt. Die is wohl dra gestorbe. Das is halt das. So. Naja, so wirklich schade um die is es net. Die fand ich net grad besonders sympathisch, aber gut. Dann können wir jetzt hier rum. Und Lass uns schnell hier abhauen. Genau. Na komm doch rei. Ja, Claire hat auch schon ein paar ordentliche Dreckkruschte abkriegt. So, hinter uns is nix, nur das scheint hier Eingang, Ausgangbereich zu sein. Wir sehen leider auch nix, weil hier nix. Ah doch, hier is was verglast. Claire? Ja? Danke, dass du so nett zu mir bist, dass du mir hilfst. Bin so froh, dich getroffen zu haben. Bin auch froh, dich getroffen zu haben, Sherry. Alter. Aber spar dir den Dank, bis ich dich hier rausbekommen habe. Gut, der Reaktor is grad am Verbrenne. Das sieht net so gut aus, aber so is es halt bei einer Selbstzerstörung. So, Überwachungsraum. Ein Erste-Hilfe-Spray kann nie verkehrt sei. Ich hoff, jetzt kommt diese geile Musik, wie's damals ach war, beim Original, als man aus'm Labor flieht. Es hat nämlich echt coole Musik. Das war auch bei Darkside Chronicles sehr geil neu aufgelegt. So, noch e Kampfmesser. Und do kamen dann nochmal alle mögliche Freaks raus aus ihre Löcher. Uiuiuiui. Ah ja, hier kann ich jetzt auch nochmal speichern. Inventarbox is immer gut. Kann nämlich die zwee Sache weg. Und zufällig können wir nochmal speichern. Okay. So, naja. Ich würd aber sage, ihr liebe Leit, bevor ich jetzt mitte in einer heillose Flucht cutte muss, mach ich tatsächlich heut hier e bissel früher mein Cut. Und wir sehen uns dann übermorje wieder zu Let's Play Resident Evil 2 Remake uff Pälzisch, wo ma aus'm Nest fliehe werre. Also machen's gut und bis übermorje dann wieder. Eiern Yankee.